Ukuqhuba amatakane, eso sisaci esibhekisa kumntu onxilileyo. Ngelinye ixesha le ntetho iye isetyenziswe njengesafobe, kuthiwe sisihlonipho. Ukuqhuba amatakane. Ukuqhuba amatakane kuxelwa indlela umntu onxilileyo agxadazela ngayo nahamba ngayo ngenxa yempembelelo yotywala obo. Kufaniswa nomntu oqhuba amatakane kuba amatakane awahambi ngqo ngendlela xa ehamba, amane ephambuka endleleni. Igama itakane libhekisela kwihlumela legusha, ixhwane, a lamb ngesiNgesi. Umzekelo, akabanga nakufikelela emzini wakhe, kwafuneka ukuba athwalwe kuba wayeseleqhuba amatakane indlela engasayiboni. Kwekhu, madala.